na, nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws. Tag kis no sawv ntxov ces tuaj mus nrog tus niam ntxawm lawv dob nroj nplej na. Thaj teb nplej yog thaj no twb tuaj txog ntej tab sis mas lawv tuaj ko taw ces lawv tsis tau tuaj txog, ces tseem nyob tos na. Tuaj txog thaj teb nplej no mas dib mas ntau tiag tiag li os. Kuv coj nej mus saib dib na. No yog tus niam tsev. Tib no mas kua txob liab plaim xwb, kua txob los ntau, dib los ntau li ntau li qhov nej pom no na. Cov no dib, tseem dib teb nplej na cov no na. Pawg lug no rau pem na, ntau plaws luag dib li dib. Cov nplej ces yeej dib li dib na. Tej dib no mas daj rhuv, tib co ntxim qab, ntau li ntau no rau pem tas na. Sab tim no ces yog tus txiv hlob lawm li os. Lawv muab cog pob kws na, pob kws mas zoo kawg kiag nkaus li. Ua, cov liab liab no yog kua txob sav. Cov liab liab pom tsis tshua zoo deb deb puag pem. Yog kua txob tag nrho na, liab plaim xwb os. Zoo coj mus tsuav xyaw nqaij noj tas tas li. Nplej mas zoo tiag tiag tiam sis mas tshav kub dhau, plooj liab tag li lawm. Tej no rau pem nram los teb nplej nkaus xwb li. Tej no mas dib zoo tiag tiag li os, dib txi ntau tiag tiag li. Ntwb deb deb no, hnub no mas tshav kub heev li hnub no. Peb saib lub nyuam dib no, puas tais pob zeb khov khov, diaj tsis laib li no. Tais pob zeb khov tiag tiag li os. Dib mas loj tiag tiag thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Leej twg nyob ze tuaj peb de dib no na. Dib li dib, tuaj muab hmab dib tsuj tag kom ib ntsis lawv tuaj lawv cem. Hai, hai. Tus no yog kuv tus me nyuam, tus me nyuam tub zoo nraug tas, cuag kuv xwb. Hai. Tam sim no na, tam sim no ces los so noj su na. Tau ib pawg dib tom no, coj los noj ntxuag su na. Tuav ib tais kua txob no, noj xyaw cov dib no noj su na. Peb kuj muaj ob peb leeg tuaj nrog tus niam ntxawm nkawd dob nplej thiab. Tam sim no tas caij noj su ces peb los so noj su na. Ib tais kua txob loj loj no. Ntsw cov dib hauv tsuag no, noj ntxuag pawg dib tom no, tav su tshav kub kub ces cia siab tshaj plaws ces cov dib ntag na. Ua tub. Koj nti nti mas, ces koj niam ua luaj li. Thaum no mov tas koj rau siab ntso de, koj de tsis tas kuv nplawm koj no. Es koj tag kis tuaj luaj kab pob kws nraum qab zib ntawd. Xyoo no cov pem qub zog peb tsis tuaj ntais hauv no, no tas tsov peb tsob no. Los peb sawv daws noj, noj mov dej ntxuag dib na. Ob hnab na, yog peb hnab. Neb lub tais tsis siav tsi los ces muab hlim dej. Noj mov ntsia dej ces hlim dej. Mov dej dej nyab. Tom koj ne. No ne. Dej txawb nram nyab. Nkawd cov tsis txhua los? Tsis txhua peb sib qias. Qab no yog diav yog tsis txhua ces pab huab tau tsawg. Noj puas tsav puas yam li xwb. Twb coj ntxim qab tag tag. Kho hnab mov, hnab mov ntxeev os, nchuav os. Tub noj qab no koj thaij tiag ib chim peb noj tas koj. Kuv mas noj dib, dib thiab qab. Neb tsis txhob nkawd tsis tshua nyiam thaij ub no yom.